Tere, minu nimi on Kalle Sild ja mina töötan Päästeametis päästjana. Minu igapäevatööks on inimeste aitamine, kui nad on sattunud mingisugustesse õnnetustesse, näiteks tulekahju või liiklusavarii. Köögis võib tulekahju alguse saada ka toidu valmistamisest. Selleks, et süüa ohutult teha, pea meeles söögi valmistamise ajal ole alati ise juures. Ära tegele muude asjadega, nagu telefonis surfamise või teleka vaatamisega. Kui valmistad mõnda pikka aega valmivat rooga, kasuta taimerit, et toidu tegemine meeles püsiks. Kui valmistad praekartuleid või pelmeene ja pannil sütib põlema rasv, ära satu paanikasse, vaid aseta gaas pannile peale. Kindlasti keera maha ka kuumus. Kindlasti ära kustuta põlevat rasva veega. Veega kustutades paiskub tuli kõikjale. Tulekahju korral on väga oluline õigesti käituda, et kahjud oleks väiksed. Pea meeles. Kui kuuled tulekahju signalisatsiooni või suitsuanduri häält, on tähtis hoonest väljuda. Ohuolukorra puhul kuula töötajat ja tema suuniseid. Anna juhtunust valjuhäälselt märku, et ka teised saaksid ohutult hoonest väljuda. Suitsusesse ruumi sattudes liigu võimalikult madalal, näiteks 4 käpukil. Kui oled hoonest väljunud, mine päästjatele vastu ja anna neile juhtunust vajalikku infot. Kui on juhtunud tuleõnnetus või märkad kuskil suitsu, siis helista kindlasti hädaabi numbril 112 ja teavita juhtunud õnnetusest. Kui kodus on olemas tulekustuti ja tulekahju leiab aset väiksemal pinnal, on mõistlik proovida tulekahju ise kustutada, kuid ära võta liigset riski. Kui hoonest väljumine ei ole võimalik, käitu järgnevalt. Helista hädaabi numbril 112, teavita neid õnnetusest ja ühtlasi ka sellest, kus aadressil sa viibid, veendu, kas ruumist saab väljuda. Selle väljaselgitamiseks katsu ukse ülemist osa või ukse linki. Kui need on kuumad, ei ole mõtet välja minna. Seal on ohtlik. Kui hoonest või ruumist väljumine on takistatud, kogu kõik inimesed ühte, soovitatavalt aknaga ruumi ja vooderda ukse alumine äär ja ühtlasi avaga aken, et liigne suits välja näeb. Vooderdamiseks kasuta näiteks märga rätikut. Ava aken ja anna endast märku. Helista hädaabi numbril 112, kui sinu elu on ohus ja vajad kiiret abi. Ära helista numbril 112 info saamiseks või nõuannete küsimiseks. Selle jaoks on olemas riigi infotelefon 1247. Kui juhtunud on õnnetus, ära helista kõigepealt sõbrale või tuttavale. Esimene telefoninumber on siiski 112. Ohutud väljumisteed aitavad leida suunavad viidad. Ohutut käitumist.